بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اقرارا به وتوحيدا واشهد ان نبينا محمدا عبده ورسوله والصلاه والسلام الاتمان الاكملان على خير خلقه نبينا وشفيعنا وقدوتنا وقره اعيننا وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد إخواني وأخواتي أعزني الله وإياكم <coughs> جماعة صلاة إشادة تروي ينص ملاكاً على الله سبحانه وتعالى Alhamdulillah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala terkhusus di hari-hari seperti ini di mana Allah Subhanahu wa taala dengan kasih sayangnya rahmat dan taufiknya kepada kita semua sehingga kita masih bisa mendapatkan hari yang ke-17 dari bulan Ramadan. Kalaulah bukan karena rahmat dan inayah serta taufik dari Allah, tentunya kita tidak bisa sampai pada hari ini. Juga karena rahmat Allah dan taufiknya lah kita bisa menyelesaikan Rangkaian-rangkaian ibadah kita mulai dari awal Ramadan hingga hari ini. Maka semoga Allah Subhanahu wa taala menerima seluruh amal ibadah kita dan memberikan ganjaran pahala yang berlipat ganda sebagai bentuk balasan dari amalan tersebut. Allahumma amin. Kemudian salam dan salawat semoga senantiasa tercurah kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga para sahabat dan umat beliau yang senantiasa istiqamah mengikuti petunjuk-petunjuk beliau. <tuh> Ma'asyara al-ikhwati wal akhawat izinkan kami di beberapa menit ke depan menyampaikan sebuah perkara berkaitan dengan ibadah kita. Dan tentu kita telah mengetahui bersama bahawa Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan kita, mengadakan kita di atas muka bumi ini dengan satu tujuan yakni untuk memurnikan ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dalilnya sudah kita hafal bersama wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan untuk menyembah beribadah kepadaku. Namun ada pertanyaan di balik ini, yaitu apakah hanya sekedar kita melakukan ibadah yang Allah inginkan dari kita? Jawabannya tidak. Bahkan di sana ada sifat dari ibadah yang kita tegakkan yang Allah inginkan dari kita. Jadi bukan cuma sekadar ibadah yang kita tunaikan. Tapi ada sifat ibadah yang harus kita tunaikan juga. Bahkan sifat ibadah inilah yang Allah jadikan di antara tujuan Allah menciptakan kematian dan kehidupan. Sifat ibadah inilah yang Allah jadikan tujuan Allah menciptakan langit dan bumi. Kita simak tiga firman Allah subhanahu wa ta'ala. Yang pertama kata Allah. Al-Ladhi khalaqal mawta wal hayata liyabaluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang menciptakan al-hayah, kehidupan dan kematian. Tujuannya apa? Li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Supaya menguji kalian siapa di antara kalian yang paling ahsanu amala. Paling ihsan amalan ibadahnya. Nah, Inilah sifat ibadah yang Allah inginkan dari kita. Sifat ihsan dalam ibadah. Sifat ihsan dalam ibadah. Juga dalam firman Allah yang lain. Dalam surah Al-Kahfi yang sering kita baca. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala dan kami menjadikan seluruh apa yang ada di atas permukaan bumi sebagai perhiasan untuk bumi tujuannya apa linabaluwahum ayyuhum ahsanu amala supaya kami menguji mereka siapa di antara mereka manusia ini yang ahsanu amala yang paling ihsan ibadahnya juga dalam firman Allah yang lain wa huwa khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana 'arsyuhu ma' liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala Dialah Allah yang menciptakan langit dan bumi selama enam hari Dan adalah arsh Allah berada di atas air Tujuannya apa? Untuk menguji kalian siapa yang paling ihsan amalannya, jadi ini di antara tujuan Allah ciptakan kita, bukan cuma sekedar ibadah, tapi ada sifat ibadah yang Allah inginkan, yakni sifat ihsan. Tentunya tersisa pertanyaan: terus, apa maksud dari ihsan dalam ibadah seseorang? Syariat kita tidak meninggalkan dan membiarkan kita menafsirkan sendiri-sendiri apa itu ihsan dalam ibadah. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan secara detail apa maksud ihsan dalam ibadah. Dalam sebuah hadis yang sahih riwayat Imam Muslim dari sahabat Umar bin Al-Khattab dalam sebuah hadis yang panjang dan sudah sering kita dengar tentunya tentang kisah jibril alaihi salam yang datang kepada nabi dalam bentuk manusia berwujud manusia. Beliau datang kepada nabi sedangkan nabi bersama para sahabatnya lagi cerita-cerita. Maka jibril datang bertanya kepada nabi tentang beberapa hal. Jibril bertanya apa itu Islam? Jibril bertanya apa itu iman? Jibril bertanya apa itu ihsan. Juga Ayub Jibril bertanya tentang tanda-tanda kiamat. Maka ketika Jibril bertanya kepada Nabi tentang ihsan beliau berkata, fa akhbirni 'anil ihsan. Wahai Nabi beritahu saya apa itu ihsan. Nah, di sinilah makna ihsan yang Allah yang Rasulullah inginkan. Maka kata Rasulullah, an ta'budallaha kaannaka tarahu. Fa illam takuntarahu fa innahu yarak. Engkau menyembah, engkau beribadah kepada Allah seluruh jenis ibadah. Ibadah apapun itu, mulai dari salat, puasa, zakat, zikir, tilawah dan seterusnya. Engkau menyembah dan beribadah kepada Allah ka annakatara. Seolah-olah engkau melihat Allah dengan hati nurani kita seakan-akan menghadirkan Allah Subhanahu Wa Taala hadapan kita dan ini kata para ulama tafsir adalah tingkatan yang tinggi, tingkatan yang sulit. Oleh kerana itu datang setelahnya. Faillam takuntarah kalau kau tidak mampu menghadirkan dan melihat Allah dengan hati nurani fa innahu yarak maka ketahuilah Allah yang melihatmu jadi ketika kita mendatangkan sifat ihsan ini maka kita merasa diawasi oleh Allah Allah melihat seluruh gerak-gerik kita dalam ibadah sehingga menjadikan kita lebih khusyuk lebih tenang lebih takut lebih berharap kepada Allah Subhanahu wa taala maka ini sifat ihsan yang Allah inginkan dari ibadah kita tentunya sifat ihsan ini adalah sebuah sifat yang sulit bagi seorang hamba karena sulitnya sifat ihsan ini maka Allah berikan balasan yang juga tidak kecil. Kata Allah, hal jazaul ihsani illa al-ihsan. Tidak ada balasan bagi orang yang berbuat ihsan dalam ibadah kecuali kebaikan itu sendiri. Nah, setidaknya ada dua balasan besar yang Allah siapkan bagi mereka yang berusaha untuk berbuat ihsan dalam ibadahnya. Mari kita lihat yang pertama dalam firman Allah Subhanahu wa taala. Allah menegaskan dalam firman-Nya, "Wal ladzina fina lanahdiyanahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin." Dan orang-orang yang bermujahadah bersungguh-sungguh untuk berada di jalan kami maka kami akan memudahkan dan memberikannya petunjuk wa inna allaha la al muhsinin dan sungguh Allah betul-betul bersama dengan orang-orang yang berbuat ihsan Allah bersama dengan orang-orang yang berbuat ihsan pertanyaannya bersama Allah bersama. Kebersamaan Allah maknanya apa? Karena kebersamaan Allah dalam akidah ahlu sunnah itu ada dua. Kebersamaan yang bersifat umum dan kebersamaan yang bersifat khusus. Kebersamaan yang bersifat umum itu maknanya Allah meliputi makhluknya. Allah mengetahui gerak-gerik makhluknya. Allah mendengar apa saja yang diucapkan oleh makhluknya. Bukan artinya Allah bersama dalam bentuk zat Allah bersama makhluk. Bukan. Tapi maknanya yang saya sebutkan tadi. Dan inilah firman Allah. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Dan Allah bersama kalian dimanapun kalian berada. Maksudnya Allah mengetahui gerak-gerik kita, mendengar ucapan kita, meliputi kita dan seterusnya. Dan ada jenis kebersamaan yang kedua, yaitu kebersamaan yang sifatnya khusus. Dan kebersamaan sifat khusus inilah yang tidak didapatkan oleh seluruh makhluk, melainkan hamba-hamba pilihan dari kalangan nabi, para wali-wali Allah, para rasul dan orang-orang yang terpilih. Yang maksud dari kebersamaan ini kata para ulama adalah kebersamaan yang diwujudkan dalam bentuk perhatian yang lebih. Allah menolong hamba-hambanya, Allah memelihara hamba-hambanya dan seterusnya dari makna-makna yang khusus. Nah, pertanyaannya ayat Allah bersama orang-orang muhsin kebersamaan apa yang dimaksud jawabannya kebersamaan yang khusus Allah akan menolong orang-orang yang berbuat muhsin Allah akan menjaga mereka Allah akan memberikan perhatian yang lebih kepada mereka oleh karenanya jamaah sekalian kita akan dapatkan contoh yang sangat konkret dari kisah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beliau termasuk manusia yang paling muhsin ketika beribadah Rasulullah ketika terusir berhijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah beliau bersama sahabatnya yaitu Abu Bakar As-Siddiq dikejar-kejar سما قوم كافر قريش. الله سبّد كان في انترا القرآن. كتب الله: إلّا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين. إذ هما في الغار. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. إنت لَهُ رَسُولِ اللَّهِ دِيُّوْسِرَهُ عَلَى قَوْمِ كَافِرِ قُرَيْشٍ dan beliau salah satu dari dua orang maksudnya Rasulullah dan Abu Bakar dan beliau bersama Abu Bakar berada dalam gua untuk bersembunyi maka kekhawatiran ketakutan menghampiri Abu Bakar Abu Bakar sangat cemas jangan-jangan kaum kafir Quraisy akan mendapatkan atau menemukan kita maka apa kata nabi menenangkan sahabatnya Kata Nabi, la tahzan. Jangan kau bersedih Abu Bakar. Jangan kau bersedih. Jangan khawatir. Inna Allah ma'ana. Sungguh Allah bersama kita. Kebersamaan apa? Kebersamaan khusus. Sehingga ketika Allah mewujudkan kebersamaan ini, Allah menolong Rasulullah dan Abu Bakar. Yang disebutkan dalam riwayat hadis tentang sejarah, Kata Abu Bakar, seandainya kaum kafir Quraisy yang mengejar kita itu menundukkan kepalanya sedikit ke arah kaki, mereka akan melihat kita. Tapi siapa yang memalingkan pandangan kaum kafir Quraisy untuk tidak melihat ke bawah? Jawabannya Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah kebersamaan yang Allah wujudkan dalam bentuk pertolongan. Contoh yang kedua kisah Nabi Musa alaihi salam. Ketika Nabi Musa dan Bani Israel dikejar oleh kaum Fir'aun dan bala tentaranya. Maka Allah sebutkan dalam Al-Quran. Falamma tara al-jam'ani qala ashhabu Musa inna mudrakun" Maka tatkala kedua pasukan telah saling memandang, saling melihat. Nabi Musa dikejar oleh Fir'aun dan bala tentara di depan mereka laut yang sangat luas di belakang pasukan uh, atau musuh mau lari ke mana mereka maka kata Bani Israel inna mudrakun sungguh kita ini akan didapat oleh Fir'aun dan bala tentaranya tidak ada lagi jalan keluar mau terjun ke, ke laut Tenggelam. Mau terbang, tidak bisa. Mundur ke belakang, kedapatan. Tapi akat, apa kata Nabi Musa? Qala kalla. Inna ma'i rabbi sayahdin. Maka Musa berkata, kalla. Tidak. Sekali-kali tidak. Persangkaan kalian, wahai Bani Israel, itu salah. Keliru. Kita tidak akan ketemu sama Fir'aun. Inna ma'iyya rabbi saya Sungguh bersama saya. Bersama saya Tuhanku. Dialah yang akan memberikan petunjuk kepadaku. Maka kebersamaan ini Allah wujudkan dengan Allah menolong Musa dan Bani Israel. Yang tentunya kita tahu kisah kelanjutan kisahnya. Maka ini yang pertama. Allah bersama orang-orang yang muhsin maksudnya kebersamaan yang khusus. Yang kedua, dari pahala yang besar yang Allah siapkan bagi mereka yang muhsin dalam ibadah. Firman Allah subhanahu wa ta'ala, Lillazina ahsanul husna wa ziyadah. Orang-orang yang melakukan ihsan dalam ibadah itu mendapatkan al-husna kebaikan al-husna kata ahli tafsir maksudnya adalah surga jadi orang-orang yang mengerjakan ihsan dalam ibadah akan mendapatkan surga wa ziyadah dan juga mendapatkan ziyadah ziyadah tambahan dalam arti Indonesia tapi maknanya secara tafsir kata para ulama adalah memandang kepada wajah Allah Ketika orang-orang muhsin sudah diberikan surga tidak ada lagi kenikmatan yang tinggi dari surga tapi kata Allah mereka mendapatkan ziyadah tambahan berupa nikmat untuk memandang kepada wajah Allah subhanallah Dan inilah yang pernah disebutkan oleh baginda Nabi dalam sebuah hadis yang sahih Riwayat Imam Muslim sahabat dari sahabat Suhaib Ar-Rumi. Perhatikan hadisnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza dakhala ahlul jannatil jannah." Kalau penduduk surga sudah masuk ke dalam surga. Yaqulullah, maka Allah akan berkata di hadapan para penduduk surga, "Turiduna syai'an azidukum?" Maukah kalian sesuatu wahai penduduk surga yang aku tambahkan sesuatu itu untuk kalian maka penduduk surga merasa heran para penduduk surga berkata alam tubayyid wujuhana ya Allah bukankah engkau telah menjadikan wajah kami ini berseri-seri bersinar alam tudkhilnal jannah Bukankah engkau wahai Allah telah memasukkan kami ke dalam surga? Wa tunajjina minan nar dan engkau telah selamatkan kami dari api neraka. Itu sudah cukup ya Allah. Tapi kata nabi fayakshiful hijab. Allah menyingkap tabirnya. Menyingkap tabirnya. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim minan nazar ila wajhi Allah azza wa jal. Maka mereka tidak pernah diberi sesuatu yang mereka lebih cintai daripada nikmat memandang kepada wajah Allah subhanahu wa ta'ala. Seluruh nikmat yang mereka pernah rasakan di surga itu tidak ada. Saingannya, bandingannya dengan nikmat yang besar tadi. Dan ini didapatkan oleh golongan orang-orang yang muhsin dalam ibadahnya. Oleh karena itu, ulama kita berkata, di antaranya yang dinukil oleh Imam Ibn Rajab, Al-Hambali rahimahullah dalam kitab Jami'ul Ulum wal Hikam, ketika menjelaskan hadis Jibril tadi. Beliau berkata, 'Tatkala orang-orang muhsin dalam ibadahnya itu, Berusaha untuk melihat dan menghadirkan Allah dengan hati nuraninya di dunia maka Allah memberikan balasan untuk melihat Allah dengan mata kepala secara langsung di surga jadi ketika orang-orang muhsin berusaha untuk melihat Allah dengan hati nuraninya di dunia ketika beribadah Allah berikan i Pahala yang semisal dengan Allah memberikan nikmat kepada mereka untuk langsung memandang Allah di surga. Dan inilah yang disebutkan oleh para ulama Al-jaza'u min jinsil amal. Balasan itu sejenis dengan amalannya. Maka inilah di antara dua balasan yang besar dan tentunya masih banyak lagi. Tapi mudah-mudahan dua hal ini sudah cukup mewakili balasan-balasan yang sangat besar yang Allah siapkan bagi mereka yang berbuat ihsan dalam ibadahnya. Tentunya ini sangat penting untuk kita ketahui terlebih kita dalam bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan ibadah. Jangan sampai ibadah yang kita lakukan di setiap hari Ramadan berlalu begitu saja tanpa ada makna ihsan yang kita hadirkan. Tanpa makna ihsan yang kita hadirkan. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita dari hamba-hamba yang berbuat ihsan dalam setiap ibadahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menguatkan dan memberikan taufiknya kepada kita untuk bisa sampai dalam derajat ihsan yang sebagaimana disebutkan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin hanya ini yang bisa kami sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين واخر دعوانا ان آل الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته